et milline on sinu meelest läbi aegade parim Eesti lugu ? Oh, mina ei oska sellele küsimusele vastata. Ma arvan, et selles saates on neid lugusid palju ja need on ju kõik nii erinevas stiilis lood, et mina ka kindlasti seda ühte lugu valida ei oskaks. Et sa ise laulad Raagus sõnu, et millised emotsioone see lugu sinust tekitab? See lugu on juba väga-väga ammu üks minu lemmikuid lugusid, et tekitab ainult väga sügavaid ja kirglikke tundeid, et seda lugu ma alan tõesti hea meelega ükskõik millal une pealt. Et täna lauldakse armastusteemalisi laule, et kuidas sul endal armastusega on? Väga hästi, mul on väga palju armastavaid inimesi ümberringi ja oskan ise ka armastada. Et hiljaaegu sa vist läksid lahku oma kauaaegsest poissõbrast Märdist. Et kas sul on juba uus? Et kuskilt ma lugesin, et vist on. Ei ole, see kahjuks ei vastanud või õnneks ei vastanud tõele. Et hetkel olen vaba. Aga milline lugu võiks selle saate võita? Ma arvan, et see lugu kindlasti peab olema eesti keeles. Ma arvan, et enamus lootsin saadet, et vast ongi eesti keelsed, aga kindlasti eesti keeles. Ja see peab olema mingisugune lugu, mis puudutaks enamus inimeste hinge, ma arvan, et kas see on kiire või aeglane. See ei oma tähtsust kindlasti. Lihtsalt lugu, mis oleks inimestele väga-väga südamelähedane. Aitäh! Palun!